Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 28 Novanm 2024. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. I annan en seremoni tar ozordi apremidi kot Lopital Sesel pour komemor 100yenm laniverser sa lopital, la kot Prezidan Larepiblik e Minis Lasante in devwal en plak komemorativ e osi annan en legzibisyon ki retras evolisyon sa lopital depi ler i ti ouver an 1924 ziska ozordi. Prezidan Ramkalawan in zwenn avek en lot group etidyan segonder ozordi pour en dyalog e reponn zot bann kestyon. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze 2025 apre deliberasyon ki'n fer pandan plizyer semenn. Departman Tourizm i lans Festival Losean anba tenm Sovgard nou losean. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. I annan gro remersiman tou bann ners e dokter ki ti'n travay e bann ki ankor pe travay dan Lopital Sesel. Sa ti pandan en seremoni ki'n fer tar apremidi pour selebre 100 an laniverser sa lopital. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Premyer Dam, Linda Ramkalawan, bann manm Lasanble Nasyonal, bann minis e travayer lasante ti parmi bann envite. Se Prezidan Wavel Ramkalawan e Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki ti devwal plak pour komemor 100 an laniverser Lopital Sesel. Sa plak in dedye pour tou travayer lasante dan lepase, prezan e lavenir. Zot ti osi devwal en moniman ki apel Santenn, ki senboliz swen, proteksyon e rol swen lasante. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, i eksprim lenportans selebrasyon 100 an Lopital Sesel i annan pour pei. I pa zis en selebrasyon en syek lekselans medikal, me osi en lomaz pour rezilyans, pour dedikasyon e konpasyon tou bann ki'n form par sa enstitisyon. Rasanble isi ozordi, nou oblize fer en refleksyon lo leritaz dirab ki Lopital Sesel in skilpte dan nou nasyon. Pandan sa bann lannen, sa lopital in fer lespwar, gerizon e rekonfor pour en kantite endividi ek fanmir dan zot moman kan zot in bezwen. In debout konman en senbol langazman sanses anver lasante e byennet nou kominote, enkli bann ki pli o standar swen medikal ek inovasyon. Dan son diskour, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir en gran remersiman pour bann travayer lasante pour zot devosyon kontinyel dan sa karyer. Annou kontinyen konstri lo sa ki nou deza annan e annou rod fason pour nou amelyor nou sistenm lasante, parski nou bezwen fer fas avek tou bann challenges. E la, ozordi, mon anvi ankor enn fwa remersye zot bann travayer lasante. Pandan COVID, pandan preski 2 an, zot pa'n pran okenn konze. Zot in donnen menm, zot in epwize, me zot in kontinyen donnen. Alors, mersi bokou. E Sesel, annou dir nou lekor felisitasyon ki nou'n gard sa batiman, me dan sa batiman, nou'n donn nou pep sa ki meyer, e ozordi nou fer sa langazman ki pou dir nou pou kontinyen donn nou pep meyer sistenm lasante, kot fodre nou amelyore, nou ava amelyore, kot nou pe fer byen, nou ava kontinyen rod fason pour nou improve. Pandan sa seremoni, Prezidan ek Minis Vidot ti osi devwal senbol langazman pour nouvo Lopital Sesel. Prezidan Ramkalawan in lans en lapel avek manm piblik pour fer en kontribisyon anver kou konstriksyon sa nouvo lopital. We already have 661 million rupees, which we've put in next year's budget. We are already talking to our partners to see how best we can fulfill this dream, how best we can give our people the very best. We've got to ensure that it is a place where the services offered will be sufficient for our people, but where we need to expand, we will be able to do so. I also want to say a big thank you to the fundraising committee of the new hospital, who are doing a marvelous work, who are devoted, committed, and every cent that they collect goes towards the fund for the new hospital. And so tonight, I also want to make an appeal to our people of Seychelles. Remember that this hospital that we are planning in building will be for our people. And therefore, I call on everyone to consider a contribution towards the construction cost of the new hospital. And I hope each one of us will see this as a commitment, not only towards the nation, towards ourselves, but also towards the next generation and generations to come. Sa seremoni ti swiv par en vizit kot en legzibisyon lo evolisyon Lopital Sesel. Listwar e parkour Lopital Sesel ki pe selebre son 100 an legzistans depi son louvertir ofisyel pe demontre atraver en legzibisyon portre e video. Lopital Sesel ti ouver le 30 Novanm 1924. Sa legzibisyon i montre evolisyon dan sistenm lasante, sirtou dan letan ki ansyen lopital, kot bokou i konn konman batiman Trwa Rouz, ti ankor admit pasyan lo bann diferan ward. En dokter ki'n deza travay dan sa lopital, Conrad Shamlai, i koz lo sa legzibisyon. I en zistwar ki pe kontinyen. Nou pou montre portre, video, rekreasyon serten senaryo, nou set up en ward ki parey ti ete dan lepase. So sa premye konponan, son konponan lasante atraver bann deseni pandan sa dernyen 100 an, si ou le, avek en regar ver lavenir. Dan sa legzibisyon, bann diferan departman e seksyon pe montre zot pase e prezan. Kot dan serten portre pe montre fason ki bann malad ti ganny transporte lo en lanmak. Fason ki bann pasyan ti ganny deplase sorti en ward pour al lo en lot, lefet ki ti napa lift sa letan. Alors, enn bann aspe enportan dan sa legzibisyon, se ki mannyer nou swete nou travay avek pasyan, nou travay avek kominote, pour ki i pa zis nou pe dir zot ki pou fer, me zot osi, konman en pasyan, konman en fanmir, konman en kominote, zot konpran kwa ki zot rol. E enn bann aspe kle ki nou montre, an vi ki la 2024, nou pe antre dan, nou'n antre dan lemonn digital, nimerik. E nou annan nou servis, e nou annan nou sistenm nimerik, kot notes pasyan, par egzanp, i lo computer, i lo sistenm kot ler dokter i war pasyan, i fer antre lenformasyon. Lenformasyon i ganny war par en dokter, dan en spesyalis, oubyen si sa dimoun i al dan en lot sant lasante pli tar, dan en lot distrik, oubyen menm distrik, sa dokter i kapab vwar. Rezilta X-ray i vin lo son lekran, rezilta laboratwar i vin lo lekran. Me i pa zis lo kote lasante, i lo kote ki mannyer sa i pou benefisye pasyan. E ki mannyer pasyan i kapab servi sa bann sistenm pour fer li ganny en pe plis konprenezon lasante, en pe plis kontrol lo son lasante, en pe plis, si ou le, savwafer ki mannyer pour servi servis lasante pli byen pour son prop benefis. Dokter Shamlai i dekrir sa batiman Lopital Sesel konman en trezor pour pep Seselwa. Mazorite nou ozordi in ne dan sa lopital. Bokou nou in pas dan sa lopital konman pasyan oubyen viziter, oubyen nou annan fanmir. E nou tou nou pou retourn ladan en zour, swa konman en malad, oubyen nou dernyen moman osi, nou kapab pas dan sa lopital. Savedir i en trezor pour popilasyon antye. E nou le partaz sa zistwar Lopital Sesel avek popilasyon, e zot partaz zot zistwar avek nou. Nou pran bann pti kart kot dimoun i kapab ekrir zot pti zistwar, oubyen en pti mesaz pour nou travayer lasante. Sa legzibisyon pou ouver demen 9 er bomaten pour manm piblik. Finansman pour konstri lopital Sesel an 1924 ti sorti kot popilasyon menm ki ti fer plizyer donasyon. Gouvernman Britanik, ki ti administre Sesel sa lepok, ti osi kontribye e diferan lorganizasyon tel ki Lakrwa Rouz Britanik ti osi donn larzan pour konstri sa lopital. Se Lakrwa Rouz Britanik ki ti osi zer lopital o komansman. Atraver sa reportaz, nou konn plis lo listwar lopital Sesel. Lopital Sesel, 100 an apre, i en lopital modern ki pe evolye. Ozordi, teknolozi in vin en zouti travay endispansab pour konsilte pasyan e dan ladministrasyon lopital. Pasyan i osi annan akse avek swen lasante pli spesyalize, me lekspektasyon dimoun pe osi kontinyelman sanze e ogmante. Letan lopital Sesel ti ouver son laport le 30 Novanm 1924, popilasyon Sesel sa letan ti anviron 25 000, e sa nouvo batiman ti mark en nouvo letap dan devlopman sistenm lasante pei ki ti en koloni Britanik. Dokter Anne Gabriel i enn bann dokter ki ti konmans son karyer dan lasante dan sa ansyen lopital, ki konmela i apel batiman Trwa Rouz. Plizyer biro Minister Lasante e Lazans Swen Lasante i ozordi baze dan sa batiman. E biro Dokter Gabriel i trouve kot maternite ti ete letan sa batiman ti ankor en lopital. Maternite, mon rapel an 70, letan mon pti ser i ne, kot mon ganny anmennen anvil pour al ser pti ser. E la, ou pa napa drwa rantre zanfan, ou napa drwa rantre, me mon ti annan en tantin ki ti travay maternite, lev pti baba anler pour mwan gete anba. Prezan ou get anler, ou get sa batiman, ti ble ek blan sa letan. I telman mazestye, konmsi ou gete, ou per ou menm, ou dir zot granmersi mon pa bezwen antre ladan. La, konmsi sa mon premye memwar sa lopital. Apre letan mon ti fini fer A level, nou ti ganny ofer, bann nou ki pe fer medsin, ofer pour ganny en attachment dan lopital. E nou ti kapab swazir swa lo ward, swa dan laboratwar. E mwan mon ti swazir lo ward, e lanmenm la ti annan ki ti al kot children's ward, mwan mon ti ganny atase avek maternite. Annefe, premye pti baba pour ne dan sa lopital se en fiy le 7 Desanm 1924. Son non ti Françoise Alcide. Avan lopital Sesel konstri, ti annan en pli pti lopital ki li ti konstri an 1866 e i ti trouve kot batiman National House i ete konmela. Lalep, tiberkiloz ek lever ti serten bann maladi ki ti pe afekte dimoun sa letan e gouvernman Britanik ti santi ki annan en nesesite devlop servis lasante. Sete selman 50 an pli tar, apre lafen Premyer Ger Mondyal an 1918, ki lide pour konstri en nouvo batiman ti konmans materyalize. 335 zonm Seselwa ti'n perdi zot lavi dan sa lager e gouvernman Britanik ti deside konstri sa lopital an zot memwar. Dokter Gabriel i rapel letan lili pasyan ti bezwen ganny mete anba lavarang sa batiman. Lopital pa ti ase gran pour sa kantite nesans ki ti annan. E zis an deor, ti annan sa ki nou ti apel beach. Letan pasyan i vin admit, si napa lili anndan, i al lo beach deor. E i annan pasyan ti prefere beach. Konmsi kanmenm, i annan lili anndan, i dir ou i prefere deor pour li ganny ler, pour li war aksyon. Konmsi i pli fasil. E letan nou, mon mazin Sister Claire, i ti ansarz maternite. Be i ti napa en biro parey nou, nou annan la li. Li son biro ti anba lavarang. I asize la, i war partou, i konn tou sa ki pe pase. Se osi anba sa gran lavarang kot Trwa Rouz ki seremoni ofisyel pour donn premye vaksen COVID-19 ti deroule le 10 Zanvye 2021. Me sa proze konstriksyon lopital an Mars 1920 ti preski pa vin en realite. Larzan donasyon ki ti'n ganny kolekte avek popilasyon e diferan lorganizasyon tel ki Lakrwa Rouz Britanik pa ti ase pour fini sa proze e pour 16 mwan sa proze ti tonm dan labandon. Letan konstriksyon lopital ti terminen an 1924, sa proze ti'n kout 265 700 roupi. O komansman ti napa elektrisite e zot ti bezwen servi diferan lalanp tel ki fannal pour ekler lopital. Sa letan, pasyan ti bezwen vin lopital lo lanmak e dan pirog. Avan, lasal loperasyon ek ICU ti trouve kot biro Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante i ete konmela. Ward ki pasyan ti ganny admit ladan ti depan lo zot mwayen akoz ti annan en sistenm klas. Miss Elsia Sinon in konn sa sistenm klas letan i ti fek antre ners preski 50 an pase. I ners pli lontan dan servis e osi parmi bann premye ners pour swiv formasyon La Réunion pour etabli swen dyaliz Sesel. Nou ti annan nou matronn sa letan, matronn Mathiot, ki ti vreman strikt. E ler ou vini dan bomaten, ou bezwen fer sir ou'n byen groom up dan ou uniform blan, ek ou kap byen kanze lo ou latet, dan ou soulye blan, parey nou ti met soulye alomenn lontan, ki nou'n pas mentonium fer sir ki i blan. Nou ti bezwen fer sir nou bann care ki nou donn sa bann dimoun dan sa bann klas premyer la. Breakfast ti bann gro plato dibwa, byen lour, nou ti pti anmenn sa gro plato pour anmenn kot nou bann pasyan dan first class avek second class. E nou bezwen fer sir ki dite pa balote dan sa plato, sansan nou bezwen retourn lakwizin kot ward helper pour rearanze. Me selman pa ti anpes nou, kanmenm ou dan dernyen klas, zot osi zot ti ganny zot servis. Lo nursing care i pou parey. Petet sanzman ki ti annan, zot plato, ki mannyer ti aranze, zot manze pa ti parey anba dan dernyen klas. Miss Milka Emilien in pas en bon pe letan son karyer ners dan lopital kot Trwa Rouz. Letan Miss Emilien ti ners, zot ti bezwen fer tou. Pli difisil ti letan nou ti bezwen aswar, sirtou bann ners ki travay aswar, ouswa lizour, nou ti bezwen koup bann gorz, fer bann roulo koton, met dan en drum pour anvoy sterilize. Sa ti time consuming. Ti annan zis delo fre, delo so, nou ti bezwen al bwi dan lakwizin, anmennen dan jog pour pasyan. Epi ti difisil ler tou le semenn ti annan en zour ki ou ti bezwen ris tou pasyan ek zot bann bagaz, met lo lili, anmenn zot deor, ti washing day. Nou pa ti look forward to that. Portre lopital letan i ti fek konstri e konmela i montre ki mannyer servis lasante in agrandi. Miss Sylvette Evenor li osi in pran son retret apre 45 an servis. In temwanny levolisyon sistenm lasante, me i santi ki teknolozi in annan son lenpak negativ. Levolisyon in vreman remarkab, nou'n evolye. Nou'n sorti dan sa sistenm kot nou, nou ti pe fer nursing obzervasyon avek nou lizye, avek nou labous, avek nou nenen, avek nou zorey. Nou bann senses ki ti travay. Akoz ti napa masin, ti napa monitor, ti napa nanryen, tou keksoz ti manual. Mon pa pou dir mon anvi tourn an aryer, me selman levolisyon in tir sa kontak ners pasyan. Nouvo lopital ki gouvernman i annan plan konstri pou adres bann nouvo defi lasante. Me son fondasyon i sa transformasyon ki ansyen lopital Sesel in anmennen pandan sa dernyen 100 an. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in akey en group etidyan bann lekol segonder atraver pei pour levennman anyel kot bann etidyan i demann li kestyon. Sa i loportinite pour bann etidyan eklersi zot bann dout e demann plizyer kestyon lo diferan size ki konsern zot, zot lekol, kominote e pei an zeneral. Parmi i annan kestyon lo mankman ansenyan dan bann lekol Leta. Mr. President, we are actually lacking teachers at the Anse Royale Secondary School. How can the government, through the Ministry of Education, further encourage and train young adults, for instance, to take up a career in teaching? Thank you. Okay, Craig, the question you asked is very important because it's about teaching. And as you know, teachers are usually described as, well, teaching is described as the profession that builds all other professions, because we've got to go through the learning system. And yes, the concern that you've raised is one of which we are aware. We lack teachers, and at the same time, we want more Seychellois to join the teaching profession. But if I were to tell you that this year, In the first year at SITE, the Teacher Training Institution, there are only six students. And of course, with only six students, we will never be able to reach our target of training enough teachers for the country. And this is why we have foreign teachers. We have to go overseas for us to recruit teachers. And what I find when students come to State House and I ask them whether they would like to take the teaching profession as a career, as a vocation, most of them say no. And the reason is because they see how students behave, and therefore this puts them off. And they say, "I don't want to be a teacher, because if I'm going to experience bad behavior and everything else, I'd rather be doing something else. I do not want to be the parents of 30 students in a class at any one time." But again, there needs to be a change in our behavior. As students, in order to encourage more students to take up the profession of teaching. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze 2025 apre plizyer deliberasyon ki'n dir plizyer semenn. 23 manm Lasanble, bann MNA LDS in vot an faver sa bidze, bann MNA US pa ti vote. Swivan sa vot dan Lasanble, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, in eksprim lapresyasyon. Minis Hassan in remersye tou partener ki'n partisipe e kontribye dan travay ki zot in fer lo sa bidze. In fer remarke ki prosesis bidze i enn ki long e avek bokou defi, i demann bokou e i parfwa difisil. Minis in felisit bann staff Minister Finans pour zot zefor e profesyonalizm. Pli boner ozordi, Lasanble Nasyonal ti aprouv bidze plizyer lezot antite, e sa i konpri bidze Komisyon Eleksyon, pli presizeman i konsern bidze pour organiz eleksyon lannen prosenn. E sa i konpri bidze Komisyon Eleksyon in demande. En desizyon ki pa'n satisfer Komisyon Eleksyon. Mersi, Mr Chair. Bonzour. Si tou antite i vini e nou donn li kantite larzan ki i oule, be bidze pei ti pou de fwa pli gro ki i ete ozordi. So, i pa pou zanmen arive, akoz i enposib pour tou sa ki demande pour gannyen, enkli Komisyon Eleksyon. So, nou bezwen annan en lapros kot nou travay ek bann antite e determinen ki mannyer nou kapab siport zot. In annan en diskisyon ki'n arive ant nou ek Biro Eleksyon, e kot nou pa'n, sa bann koupir ki nou'n fer, pa koupir, sa bann amount ki nou pa'n aprouve parey son request, i pa bann depans ki pou anpes Biro Eleksyon fer eleksyon efektivman lannen prosenn. I annan en vot ki ozordi nou pa ankor agree avek Biro Eleksyon, se bann allowance electoral ki travay avek zot. Nou'n vwar anba sa vot, i annan bann kategori ki, par egzanp, wi, definitivman zot bezwen dimoun pour travay part-time dan sa bann peryod eleksyon. Me selman, i annan bann soumisyon ki'n ganny fer avek nou, ki ozordi i annan staff Biro Eleksyon ki zot pe demann special allowances pandan sa peryod eleksyon. Par egzanp, menm the Chief Electoral Officer, zot pe demann allowance 15,000 roupi par mwan pandan sa peryod. E pour nou, nou feel ki zot louvraz se prepar eleksyon. Akoz ki nou bezwen donn zot special allowances pandan sa peryod? Ozordi, par egzanp, legzanp ki nou'n donnen, nou annan PS Finans ki son louvraz se pour prepar bidze pei, i pa ganny special allowances pour li prepar bidze, i ganny li en package tou le mwan. I menm prensip ki nou anvi Biro Eleksyon i konpran nou. So sa ki nou'n met devan zot ozordi, ki zot, zot pa pe satisfe avek sa larepons kot nou. E sa bidze an kestyon i ti pou organiz eleksyon lannen prosenn, en bidze ki mwens ki sa ki Komisyon Eleksyon in demande. I en bidze en pti pe plis ki 25 milyon roupi ki Lasanble in aprouve bomaten. I pour Biro Nasyonal, Biro Statistik Nasyonal, en lenstitisyon enportan ki kolekte, analiz e distribye statistik ki enportan dan devlopman ekonomik. Me sa ki'n fer resorti dan Lasanble bomaten, se en pe bann difikilte ki rann louvraz Biro Statistik difisil. Sa i konsern partikilyerman sistenm koleksyon lenformasyon oubyen data. Dan son prezantasyon bomaten, Minis responsab pour Finans, Planifikasyon Nasyonal, Naadir Hassan, ti dir ki sa kestyon koleksyon data in en problenm pour plizyer lannen. I enportan ki whatever statistik ki nou pe anmase, kot ou pe anmase, kot son sours, i reliable e accurate. So sa i reste en defi, e mon krwar i bezwen annan sa sensitization pour ki ler nou pe anmas statistik, nou anmas li dan en fason korek, en fason byen. Mon rapel konman en teknisyen, mon konmanse 20 an pase, ou al kot Customs, ou pran data imports, e ou war pour dir i annan en kantite problenm. E sa bann menm problenm ou war li ozordi ankor pe persiste. So nou bezwen fer en kantite zefor lo sensitization, lo lenportans pour donn statistik accurate. Me ki nou pe fer, i annan nouvo Statistics Act ki pe ganny travay lo la, ki pou ganny anmenn devan Lasanble pour lannen prosen, premye kar lannen prosen, ki donn en pe plis lenportans lo sa laspe statistik e en pe plis pouvwar lo kote Statistics Bureau lo anmas lenformasyon. Me selman kontinyelman se sa, fer tou dimoun konpran lenportans statistik. Dezyenm, se bann polisi pour digitalization, sa osi i sipoze ede dan koleksyon lenformasyon e son analiz. Dan Lasanble Nasyonal apremidi, bann manm ti aprouv bidze pour loan, don ek sibvansyon ki gouvernman pou donn serten lantrepriz piblik dan bidze lannen prosenn. Sa larzan pou ed bann lantrepriz piblik pli byen delivre zot servis. 299 milyon 235 mil roupi i sonm ki gouvernman in propoze dan bidze lannen prosen pour pret serten lantrepriz piblik atraver loan. Parmi bann lantrepriz piblik ki pou benefisye avek sa larzan, i IDC ki pou ganny en sonm 150 milyon 711 mil roupi, ek PUC ki li pou ganny 105 milyon 324 mil roupi. Sa lenvestisman ki IDC pe fer, i pa en proze prive, i en proze ki fer lo tou zil, IDC i fer proze lo plizyer zil. So sa i pou kontinyen, akoz nou pe devlop nou bann zil pour anmenn devlopman ekonomik pour Sesel, pour Seselwa. OK? Ler nou devlope, se Seselwa ki gannyen. E mwan mon'n fer sir, e sa la mon le fer byen kler, ki tou larzan i antre dan kof gouvernman. Pandan li kapab eksplik nou akoz ki Leta Sesel i bezwen kontinyen envestir dan PUC pour ede fer pri lavi reste ba, san ki PUC i trangle nou atraver lasistans ki gouvernman i donnen. Enn bann benefis ki ler gouvernman i lend e apre i on-lend avek PUC, se ki nou ganny bann finansman ki konsesyonnel, ki son lentere i pli ba. E sa li menm li, ler i fer sa kou finansman i vin pli ba, i vedir ki ou tarif pa bezwen mont sa kantite ki ti pou monte anba si PUC ti al direkteman kot labank. Tou kot i konsern lasistans finansyel ki gouvernman pe donn bann lantrepriz piblik, en sonm 125 milyon 346 mil roupi in ganny bidzete. Sa fwa si atraver bann don pour devlopman. SPTC pou ganny en sonm 26 milyon 924 mil roupi, PMC 53 milyon 423 mil roupi e PUC 45 milyon. Si panel i kapab met konfidans ki dan Manm Lasanble e piblik an zeneral ki PMC i financially stable. PMC i prozekte apepre en bon 40 a 50 milyon worth of projects almost every year. I annan par kont serten constraint. mannyer striktir PMC i operate currently. E sa i en keksoz ki board PMC pe take up pour revwar, pour fer sir ki nou kapab kontinyen maintain sa bann level lenvestisman. For the foreseeable future, nou napa okenn request lo bidze gouvernman towards PMC. Dan sa bidze pour lannen prosen, en sonm 59 milyon 127 mil roupi in osi bidzete konman sibvansyon pour bann lantrepriz piblik. An tou, set lantrepriz piblik pou benefisye avek sa sibvansyon. Servis Lapos, 4 milyon roupi, SPTC, 41.7 milyon roupi, Lenstiti Guy Morel, 2 milyon roupi, SeyCCAT, 1.427 milyon roupi, Paradis des Enfants, 5 milyon roupi, NISA, 1 milyon roupi, e Petroseychelles, 4 milyon roupi. Apremidi, bann manm ti osi debat e aprouv en sonm 10 milyon ki Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers pou servi pour egzanpsyon taks ek en sonm 15 milyon 990 mil roupi pour pey souskripsyon Sesel dan Labank Mondyal. Sovgard nou losean, sa i tenm ki Departman Tourizm pe servi dan Festival Losean sa lannen. Lansman sa festival ti fer kot Mize Listwar bomaten, i osi annan en legzibisyon virtyel lo losean ki ouver kot sa mize. Se avek bi pour protez e prezerv nou losean ki Departman Tourizm in lans Festival Losean. Tenm pour sa lannen i Safeguarding Our Oceans, oubyen Sovgard nou losean. Louvertir sa aktivite 2 zour ki pou fer demen e Sanmdi Beau Vallon ti fer kot Mize Nasyonal. Sete Sekreter Prensipal Departman Tourizm, Sherine Francis, ki ti fer louvertir sa festival. Sa ti dan prezans Minis pour Tourizm e Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, Sef Lafors Defans, Direkter pour Tourizm e lezot partener dan proteksyon losean. Madanm Francis in demann tou dimoun, sirtou bann paran, pour anmenn zot zanfan pour partisip dan sa 2 zour aktivite pour selebre Festival Losean. Dernyen fwa ki nou ti organiz the Seychelles Ocean Festival ti 5 an pase. E parey mon'n dir, sa lannen nou'n remet li lo progranm, en pe low-key, me lannen prosenn nou ava vin avek en progranm en pti pe pli elabore. Nou pe santre bokou lo awareness e lenportans konservasyon. Nou pe envit bann dimoun, sirtou bann fanmir, zanfan, pour rann apel kot Berjaya Beau Vallon Bay demen avek Sanmdi. I pou annan diferan aktivite ki pou donn en pti pe plis lenformasyon, i pou enteraktif pour zanfan. Sanmdi nou pou annan the Ocean Awareness Walk ki pou konmans kot Beach Shack, 9 er bomaten, ki nou pe envit piblik pour vin join nou. Me nou osi kot Beau Vallon Bay throughout the day, nou pou annan bann diferan aktivite pour zanfan, par egzanp bann film screening, nou pou annan osi the Farmers Market, Bel Ombre ek Beau Vallon, ki tousala nou pe envit piblik pour partisip ladan. Fondasyon Save Our Seas, ki partener prensipal pour sa festival, i dir proteksyon losean i vreman enportan, sirtou pour Sesel. This exhibit is to honor our marine conservationists and to celebrate the shared love that we have for Seychelles' natural wonders. Ti osi annan poenm e sanson lo losean par bann zanfan lekol. Tou dimoun kontan lanmer, avek laroul ek lanver. Nou kontan bann zoli lans e bann zoli koki kouler. Black Friday in konmanse ozordi, le 28, plizyer biznes ki tonm anba group Swiggy ti kot Zarden Camion Hall. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, sa pe ankouraz bann biznes pour kit zot laboutik ouver ziska en pti pe pli tar ki labitid. Sa lannen, ki nou'n fer, nou'n zwenn ansanm avek group Swiggy, ki Swiggy li pe vin fer en mega sale apartir le 28 ziska le 30 Novanm anba kot Camion Hall, ki pou konpri en pti pe bann prodwi sorti kot bann diferan laboutik, diferan biznes ki tonm anba group Swiggy. I pou la depi bomaten 9 er ziska en pti pe tar lo apremidi. Nou pe ankouraz bann biznes lo Mahé, Praslin, La Digue, zot osi pour zot servi sa lokazyon ki zot laboutik ouver en pti pe pli tar ki labitid, akoz nou pe demann manm piblik pour desann, pour vin kot Cameo Hall, e vin regarde ki Shreejee i annan pour fer, e anmenmtan osi ava en loportinite, akoz bokou fwa ou tann dimoun i dir ou koumsa pour dir laboutik i ferm boner, e petet ler ki zot fini travay pa neseserman donn zot loportinite pour zot pase par laboutik. So nou pe demann bann laboutik dan lavil, menm an deor lavil, pour zot profite pran sa lokazyon zot osi sa zour, e donn manm piblik sans pour vin vwar ki prodwi, ki servis ki zot ofer, e servi sa zour pour zot kapab promot zot biznes petet en pti pe plis ki labitid. Enternasyonalman, Black Friday i ganny konsidere konman the opening of shopping festival. Nou osi nou pe ankouraz bann biznes, nou konnen pour dir la ki sezon festivite pe vini, nou konnen pour dir annan bokou zot petet ki pe anmenn nouvo prodwi. So, sezi sa lokazyon e pran sa zour pour zot kapab konmans promot en pti pe bann prodwi, bann servis ki zot pou annan pour sezon festivite. E se la osi ki bilten i terminen pour tanto. Mersi pour swiv e bonswar.